Anai kâo rai gŭ ƀô̆, tơdeh, bơ̆t Mili, Mili. Anai kâo thâo lĕ, rŏng plai lak anai. Ta rai ngui, yua lĕ thâo hơget dah, ngui sô, mơ̆t dah. Ñu rai yua Mi, rai ngui ƀơi yang, rai pŏk anai, pŏk anai, hmâo hơget ta čang dŏ, ƀu thâo dơ̆ng li, kiăp yang dơ̆ng li kơ dah. Mi tơ, ta si em. Thâo, yua hiam thâo kam yơh, Mi, rai yua pơ tơdeh anai ta thâo hơget ôh, thâo kam yơh, bơni ha. Anai tơ hĭn pơ ču plei mơtô, phung mơtô mă ta. Xin chào khán giả nhá, đang xem kênh của Hinh Siu TV cũng như kênh của anh Siu Nhi hả? Thì trong buổi gặp mặt gặp gỡ của tất cả các ca sĩ ở đây thì trong thời gian làm phim thì còn thiếu sót thì mong quý khán giả đóng góp thêm hơn nữa để chúng tôi có cái động lực làm thêm một video hay hơn nữa. Rất cảm ơn khán giả đang xem kênh của Hinh Siu TV cũng như các kênh của anh em ở đây. Xin cảm ơn ạ. Kơ si mi mang. Ră eo kah tơ mă. Ôi, ôi, bài này cho tôi đi, bác ơi. Mà ta, run này. tŏ ƀă abih.